Kagidnan iti panakaobserbar ti World AIDS Day, nagpalagip iti Provincial Health Office wenno PHO kariti umili ti agtultuloy a pangtay iti sakit ti Human Immunodeficiency Virus wenno HIV. Iti laksid a naigat iti information dissemination pakaseknan iti nasao sakit. Makikita iti agtultuloy a panagnato iti bilang digiti maakakaran. Basar iti kaudyan na datos ti PHO na i-record iti kabukla na 43 cases iti intero a probinsya manipod January aging gana June 2025. 482 met ti kabuklan na bilang di tinakaran manipol idi 1984 aging gana itatawen. HIV/AIDS tayo dito Ilocos Norte is quite alarming. Still, other the cases sa UN, it is increasing. Parang trend din ng Philippines and the whole world. The whole world, it's increasing. 29 years old ti maibilang a median digiti addaan ti sakit ni HIV ti probinsya. Ngem ti maysa a pakaalarmaan ti PHO ket iti umadado a bilang digiti makakaran nga agtutubo. Sumagmamano dagitoy ket menor de edad. Maysa kaliti makikita kang runaan na rason ket iti panaka-expose digiti agtutubo iti internet. The influence of social media itself, and of course, si mabaliti kasla lang kultura di gito nga opinion, kultura compared idi kadigiti kapanawenan tayo nga medyo mas strict kasi syempre unay social media tayo idi, but then this one kasla lang medyo naging open na tayo, liberated na tayo, especially the young ones. So they are most at risk nga mabalin nga ma-infektaran ka dito nga sakit. Kula ti PHO anas ken may patungpal na saya at iti sex education ken kasta pa iti kaadalan pakaseknan iti safe sex practices. Idawdawat ti Provincial Health Office kadagiti umili kang runaanen digiti addaan iti aktibo as sex life iti inda kanayon a panagan-annad nasken nga amwenda na saya at ti kinatao digiti kanaigda ken saan da nga agdudwa nga agpa HIV screening. Nungamin saan nga ammo ti maysa nga individual nga addaan iti HIV iti status na. Dakkel iti tsansa na amayakar na daytoy iti kanaig na kang runaanen no saan nga agusar iti proteksyon. No saan na maipayan ti maysa nga individual nga addaan iti HIV ti umno a medical attention, mabalin nga agtindag daytoy nga AIDS no sa din na nirigrigaten alabanan daytoy a sakit. Baka ado pa ti hantay nga makitkita. Kadito ado talaga iti positive na hantay nga may screen. So pinapalawak natin dito activity tayo, awareness and the screening para kadigitoy. Tapos no makita tayo, ado ti makita tayo. Siguro medyo out of ti tao nga agpa-screen kasi mabuteng ta nga ag-positive. But the trend now is that no mag-positive man, it's not the end of the world. Ita a World AIDS Day, naiget pa'y ami palpalagip kariti amin nga umili ti saan na panang diskriminar kariti people living with HIV. Nasken iti nananaya panagawat kadaytoy a sakit, ken no kasano aliklikan daytoy. Mark Magdirila, Balitang Solid North.